Assalamualaikum pemirsa, kita akan membuat nasi goreng kunyit, yaitu bahan-bahannya yaitu cabai merah, bawang putih, bawang merah, kunyit yang ini akan kita tumbuk, ada lengkuas dan jahe yang juga akan kita iris-iris, ada garam dan juga ada penyedap rasa, ada tomat dan juga ada timun. Di sini juga ada lada, sedikit lada. Di sini juga ada nasi 1 piring. Oke pemirsa, bumbu-bumbunya sudah kita tumbuk, dan yang ini adalah lengkuas dan jahe yang sudah kita iris-iris. Oke, mulai kita sekarang memanaskan minyak gorengnya untuk menumis bumbu yang sudah kita tumbuk. Langsung saja kita masukkan bumbu yang sudah kita tumbuk. Sudah dihaluskan, kita oseng-oseng sampai merata, sampai wangi dan sampai harum. Sampai perhatikan kompornya ya, agar apinya tidak terlalu besar. Lalu kita masukkan lada, kita aduk-aduk, lalu kita masukkan juga irisan lengkuas dan juga jahenya. Dan juga kita langsung masukkan saja nasi yang sudah kita siapkan. Aduk sampai merata ya. Aduk sampai merata ya pemirsa. Sampai benar-benar merata warna kunyitnya. Setelah itu kita masukkan tomatnya. Kita oseng-oseng. Juga jangan lupa kita memasukkan yaitu garam dan penyedap rasanya sedikit. Garam dan penyedap rasanya. Kita aduk-aduk, kita oseng-oseng sampai bumbunya merata.
Oke, nasi goreng sudah selesai, sudah masak. Nah, kita tuangkan ke dalam piring. Bagi pemirsa yang ingin coba nasi goreng ini enak, silakan, bahan-bahannya sudah ada, kami sediakan. Ya oke pemirsa, nasi gorengnya kita sudah jadi. Nah, bagi pemirsa yang ingin mencobanya silakan, bahan-bahannya sudah kami sediakan agar bermanfaat bagi semua masyarakat Indonesia. Untuk itu saya mengucapkan terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, and share. Terima kasih ya pemirsa. Assalamualaikum.